Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Афымца ихшарҭатә станциа аусбарҭа аусзуҩцәа арҭ амшқәа рзы Гәылрыԥшь араион аҿы афымца ԥхьаӡагақәа ықәдыргылоит. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз, зхала анхара иацәымшәаз Абзахаа рҭаацәа Дҩана аҳабла Лашькьындар ақыҭаҿы рынхашьа-рынҵышьа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Иҭыҵит раԥхьатәи амедицинатә терминқәа рыжәар аԥсышәала. Автор Аԥсны афырхаҵа, еицырдыруа аҳақьым Аполлон Гәыргәлиа. Имҩаԥысит Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист, аоператә шәаҳәаҩы Алиса Гыцԥҳа аԥшьбатәи лмузыкатә еицлабра концерт. Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Бадра Гәынба, ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц атәылахьчара аминистрра иаҭааит. Ахада ирбан аԥсуаа ар ироуз ҳаамҭазтәи абџьари атехника ҷыдеи амазареи, урҭ рыбжьара иҟоуп арра техникатә усеицура ҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылантәи ироузгьы. Анаҩс Бадра Гәынба Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арраҵараиурҭеи арҵаратә центри гәеиҭеит, аԥшәмацәа рзыҟаҵареи рҵаратә процесс аиҿкаашьеи изеиҭарҳәеит. Атәылахьчара аминистри аштаб хада аиҳаби Бадра Гәынба изеиҭарҳәеит ар реибашьратә зыҟаҵареи абџьар ҿыци аҵаратә процесс ралагалара шымҩаԥысуа изеиҭарҳәеит. Есть средства, которые действительно ранее не были у нас на вооружении, как раз-таки в рамках и современных условий ведения боёв. Это необходимое имущество. Этот контакт налаживается, работы по взаимодействию осуществляются на высшем уровне. В рамках нашего посещения оборонного ведомства посетили СВОКУ, училище, где готовятся наши военные специалисты. Хотел бы отметить высокий уровень дисциплины, профессионализма преподавательского состава. Как раз-таки благодаря работе этого училища у нас есть возможность пополнения нашей армии профессиональными офицерами. Все необходимые мероприятия по поддержке оборонного ведомства, они продолжаются и будут наращиваться. Атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба ихантәаҩрала имҩаԥысит азинхьчаратә усбарҭа ҟәшақәа рнапхгаҩцәа злахәыз аоперативтә еилацәажәара. Уи иазкын апрокурор хада Санкт-Петербург имҩаԥысыз Жәларбжьаратәи аекономикатә форум аҟны имҩаԥигаз аиԥыларақәа. Иазгәаҭатәуп ари афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Урыстәылеи рпрокуратура хадақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапы шаҵаҩыз. Ҩ-ҳәынҭқаррак рзинхьчаратә усбарҭақәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра апрограмма ҿыц аус ауеит 2026 шықәса инаркны 2028-нӡа. Уи иаҵанакуеит акымкәа ахырхарҭа хадақәа. Аоперативтә еилацәажәара аихшьаала ҟаҵо, атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба аусбарҭа ҟәшақәа рнапхгаҩцәа рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит анапы зҵаҩу аиқәшаҳаҭра аганахьала аусура алагаразы. Ҩышықәса ирылагӡаны Аԥсны ицәырҵит анаплакы атәылауаа рыбзазараҿы аҭыԥ хада аанызкыло. Лабратәи ахш-за ауадрашәара амза 16 рзы раԥхьатәи ацәаҳәа агәаҭара иахыжьын. Ари ахҭыс иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Лабратәи ахшлыхтә зауад иҭнажьуа аалыҵ зегьы еицырдыруа аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы иҟаларц азы иамоуп ахатә бренд, иахьӡуп «Ахш гәара». Аалыҵ злашьақәгылоу амаркәтқәа ҩ-бызшәак рыла ианылалоит, аԥсшәа аԥхьа инаргыланы. Уажәазы азауад гәаҭарак аҳасабала аусура иалагеит. 20 тонна рҿынӡа ахш мышкы аус адулара ахахьы иагоит ари азауад. Иҭнажьлоит ахырҵәы, аиогурт, акефир, ахш, ахаҷа, ашә, ашәырқалмышь, Аԥсны жәлар рыбзазараҿы рхы иадырхәо 20 аалыҵ хкы инацны. Аусура иазыхиоуп 10 уадак инарзынаԥшуа. Ари аус аҿы аҭыԥ хада ааникылоит аҿыцрақәа ирызгагоу атехнолог Леон Ҭориа. Ахҩа ананаҭо ашьҭахь, абра аҳауа ишны иҭыҵуеит, иарҩоит. Ианарҩо ашьҭахь, абра дозировка аанҳашьҭуп, иара ахш даҽа грамм аҭаху илбааны шьҭны, хыхь ахҩа ахьамоу иарԥханы иаҷабуеит. Ианаҷабуа ашьҭахь абри аҟәшахьы ииасуеит, алента ахьӡуп. Алента ашьҭахь ианҭыҵуа, абра арбага ҳамоуп, иарбоит, уи ашьҭахь иахьатәи амза срок иахьынӡанагӡо ианнаҵоит. Занааҭла смузыкантуп, аха арахь саднагылеит аусура, иара даара сҿымҳара сыман, аԥхьа ауп санаднагалаз. Ицәгьоу ҳәа акгьы ааӡам, зегь ҳдырбеит, иаҳдырҵеит. Анаплакы агәаҭаратә усура ахацыркра иблала ибаразы даҭааит Очамчыра араион ахада Алхас Кациа. Иара аҭыԥан аныҟәара изеиҿкаан, изеиҭаҳәан рхы иадырхәало аалыҵқәеи амаругақәа русушьа шеиҿкаауеи. Ҳәарада, араион абиуџьет ахарҭәаара азыҳәан ари аус дуны ҳзызԥшыз ауп. 15 миллион рҟынӡа ашықәс аҩныҵҟа абри анаплакы аҟынтәи Очамчыра араион ашәахтәқәа иалалараны иҟоу ҳа ҳазыԥшуп. Очамчыра араион атәы уҳәозар, зегь раасҭа идуны иҟалоит абри анаплакы, абиуџьет ахарҭәаара аганахь атәы ҳалацәажәозар. Насгьы иаҵшьны исҳәар сҭахуп, иахьа инаркны аус зуа абра еиҳарак акәша-мыкәша ауааԥсыра инхо роуп, араион иалҵыз роуп, абри ақыҭа Лабра, Кәтол еиҳарак иалҵқәаз роуп, нас ақалақь Очамчыра аҟынтәи аус зуоуп. Уи угәы иамыхәар ауӡом, атехнологцәа роуп, нас атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иааганы аус зыруа, егьирахь аус зуа зегьы ҳараион аҿы иаланхо ауааԥсыра роуп. Аалыҵ аҭыжьразы рхы иадырхәало зхаҭабзиара ҳараку амархәҭқәа ааргалоит Белоруссиеи Урыстәылеи рҿынтә. Араҟа еиҳарак аус зуа аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп. 20-ҩык инарзынаԥшуеит дара. Урҭ руалафахәы 40 нызқь инаркны 50 рҟынӡа инаӡоит. Араду ақыҭа аҟынтәи есышьыжь аусура даалоит Аслан Џьопуа. Ахырҵәы ахьеиларҭәо аҿы ауп иҭыԥгьы ахьыҟоу. Иус иҵахьеит. Банкомойка ҳазырҳәо аус аҿы, нас, абанкақәа иара аҭыԥ ааны, нас, иара иахәҭоу аколичество ҳазырҳәо иааҵаны иауҳажьуеит. Аԥхьа уанааилак хәыҷык ицәгьоуп, аха, нас, хәыҷы-хәыҷла аҵара ҳаҿуп, иахьынӡаҳдыруа хар ҳамаӡам, иҵегьы аԥхьа ҳаиӷьхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Нас, раԥхьа, нас, ателевизор, нас, аԥсуа телехәаԥшраҿы, нас, иҳаҳан, ҳаан ҳрыдҵаалан, ҳанырҵан, нас, ҳахьааиз ҳрыдыркылан, абас иахьатәи аамҭала азыҳәаны иахьа абра ҳауп, аус ҳуеит. Иааизакны иугәаԥхома аусура? Агәаԥхара ҳгәаԥхоит, ишԥаҳгәамԥхо, нас, аусура зҭаху изыҳәан, изҵарц зҭаху изыҳәаны, уаҳа нас зҭахым усуп. Аԥсны аферма дуқәа ахьыҟам азы ахшлыхтә зауад уажәнатә Адыгатәылеи дареи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵахьеит уатәи аферма аҟынтәи ахш аӡа аагаразы. Аамҭалагьы 10 сааҭк еиҳаны иадхалаӡом уантәи аагаразы. Хараџьлагьы хаҭабзиаралагьы акыр ирзыфеидоуп азауад анапхгара. Азауад иаднакылоит 20 тонна ахшҵәҟьа, уиаҟара ахыԥхьаӡара узҭо аферма макьана иҳамаӡам. Уи иҟазар, нас, раион цыԥхьаӡа 10 тоннак, 5 тоннак узҭо афермақәа ыҟазар, аусура ауеит, аха макьана уҩыза афермақәа ҳамаӡам. Ахә аҭыԥанҿы иҟоу аџьармыкьаҿы, аполкақәа рҿы иҟоу ахшоума, ахырҵәоума, егьиоума, убри урҭ зегьы-зегь рыҵкьыс иаҳа ахә иаҳа имаҷны иҟалоит. Азауад аргылара иалагахьан ҩышықәса раԥхьа. Аԥшәмацәа ргәы иҭаркыз аус алыршахеит льготтә кредит ахархәарала, убасгьы ахатә харџьала. Анаплакы аус зыднауло ахш аӡеи ирбоуи ахши роуп. Уажәазы гәаҭарак аҳасабала аус ауазар азауад мызкы иалагӡаны еиԥҟьарада аалыҵ ацәаҳәахьы инашьҭхоит. Уи аамышьҭахь абренд ахш гәара шәыдәқьанқәа рҿы ишәбарҭахоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргылара Згәылрыԥшь араион аҿы аусурақәа ирыцнаҵоит Амшын Еиқәа фымцамч, афымцеихшарҭатә станциа аусбарҭа аусзуҩцәа. Арҭ амшқәа рзы араион иаҵанакуа анхарҭа ҩнқәа рҟны аԥхьаӡагақәа рықәыргылара иаҿуп. Ари аус амҩаԥысшьа ҳзеиҭеиҳәеит Алхас Ԥсардиа. Гәылрыԥшь араион аҟны 2023 шықәса инаркны ҳаамҭа иақәшәо афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргылара иаҿуп. Иахьазы араҟа 2200 инарзынаԥшуа аԥхьаӡагақәа ықәдыргылахьеит. Ари иара апрограмма иахьа уажәраанӡа есышықәса иацҵо иаауеит. Иахьа абар мчыбжьык ҵуеит, агәыԥқәа хгәыԥкны, фымца еихшарҭа аҟынтәи аурысқәа ргәыԥқәа ҳраион аҿы иааны абри аҩнеихагылақәа рҿы аусура напы адыркит. Иахьазын ҳахьгылоу аҭыԥ, Гәылрыԥшь аҳабла, аулица Конституциа ҳәа зыхьӡу аҿы, абра аусумҭақәа мҩаԥысуеит. Аусурақәа рцашьа дазааҭгыло Алхас Коӷониа иҳәеит зегь маншәаланы ишымҩасуа, ҩнаҭацыԥхьаӡа ишахәҭоу еиԥш аԥхьаӡагақәа рықәыргылара шеиҿкаау. Иара убас иначны исҳәар сҭахуп, дара инхо ауааԥсырагьы даара аилкаара аарԥшны, дара аус зуагьы рҿы ноума, егьыс афымцамч Гәылрыԥшьтәи афилиал аҟынтәи иааиуа иазнеиуеит ииашаны. Аҩнеихагылақәа рҟны иахьазы аԥхьаӡагақәа рықәыргылара атәы ҳҳәозар, иааидкыланы даҽа 300 џьара рзынхеит. Анаҩс аҭаацәарақәа зегь ҳаамҭа ишақәшәо еиԥш, рхы иадырхәо афымца иахыршәаауа ахәԥса амыругақәа рхархәарала еилыркаалоит. Иара апрограмма абыржәы абарҭ агәыԥқәа ҳәа сызҿу, аҭаҭарцәа ҳәоуп иахьынӡаздыруа, иҵаны ирыдуп Гәылрыԥшь араион 1500 цыра ашьақәыргылара. Ара ианалгалак ииасуеит ҳабла Гәыӡера, уа анаҩс ирзышьҭоуп амҩа, Ботаника амҩа ҳәа Гәылрыԥшь, убырҭ аахыркәшаны ииасуеит авиагородок, аҳабла Бабушара аеропорт, убраагьы аҩнеихагылақәа гылоуп. Абас 1500 хыԥхьаӡара шьақәыргыланы абризы ҳазыԥшуп. Араион аҿ абыржәы аусқәа злацо ала, урҭ иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаслар, аплан аҿ ишырзарбоу еиԥш, ҳазҭоу амза анҵәамҭаз ихыркәшахоит афымцаԥхьаӡагатә мыругақәа рышьақәыргылара аус. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны афырхаҵа, еицырдыруа аҳақьым Аполлон Гәыргәлиа иӡыригеит раԥхьатәи еидкыланы иҭыжьу аурыс, алатын, аԥсуа медицинатә жәар. Ас еиԥш иҟоу ахҭыс идырныҳәалеит иҩызцәа, иколлегацәа. Ажәабжь ациҵоит Дамеи Акшба. Иҭыҵит раԥхьатәи амедицинатә терминқәа ржәар аԥсышәала. Ас еиԥш иҟоу ажәар еидкыланы уажәраанӡа иҳамамызт. Ашәҟәы автор Аполлон Гәыргәлиа иԥсҭазаара зегьы амедицина иазикит, уи азы иара ихҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа ахьӡ. Иззымдыруада Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан Мрагыларатәи афронт Џьгьарда ақыҭан еиҿкааны иҟаз агоспиталь аҿы шаҟаҩык ахәцәа рыԥсҭазаара еиқәирхахьаз? Аҭынч ԥсҭазаараҿын игәаӷьуацәоу аԥҟарақәа мҩаԥигон, уи азы ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Ас еиԥш иҟоу ажәар аиқәыршәаразын уҳақьымзар ауп, насгьы алатын бызшәа удыруазароуп ҳәа азгәеиҭеит Арда Ашәба. Абарҭ ахбызшәа, насгьы ихадоу, амедицина аҟын иаҳа ухы уақәгәыӷуа, адырра умамзар, ус еиԥш узыҟаҵаӡом, убарҭ зегьы еилагӡаны Аполлон Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа ҳаԥсуа жәлар рҳамҭаны иҳаиҭеит, баҟаны иҳазиргылеит. Аиашазын, ашәҟәы аҩра аиқәыршәара иаҭаху зегьы рыла еиҿкааны аԥхьаҩ иҟынӡа анагара ус имариам. Автор ас еиԥш ахықәкы анышьҭих, игәҭакы аҵыхәтәанынӡа анагара илшеит. Насыԥс исыман абри аҭаацәара ду, зеиԥш маҷу аҭаацәара ду, убырҭ срылахәханы, убырҭи сареи ҳаиқәшәарц ҳаҟазаарын, убри са насыԥс исшьоуп. Уи сабгьы ибзоуроу рацәоуп. Санхәыҷыз нахыс ари ашҭаҿ иара уа мҩахыҵырҭас иман. Ҳара иахьа акаҳуажәырҭаҿ ҳашнеиуа еиԥш, иара ашьыжь аусурахьгьы днеиаанӡагьы убри ашҭаҿ даннеиуагьы саргьы сигон, сицын. Убри ашҭаҿгьы сызҳаит ҳәа сҳәар ҟалоит, ара ирхылҵыз, абри ашҭа иқәиааз рҭоурыхқәа урылацәажәозаргьы, иара мышкгьы узхом, ҩымшкгьы узхом. Иқәгылоз иазгәарҭон Аполлон Гәыргәлиа Аԥсны азы иибахьоу аџьабаа ахә ашьара ус ишмариам. Иҟарҵои аԥсшәа азыҳәа, рольс ирымои аԥсшәа азыҳәа ҳәа шәсазҵаауазар, даара ихадароу ароль рымоуп. Аԥсшәа аиҵыхра, аԥсшәа арҵаулара, аԥсшәа арҿиара азыҳәа даараӡа ихадароу шәҟәқәаны ҭыжьымҭан иҟоуп. Аполлон иашьа Игор Гәыргәлиа ҭабуп ҳәа реиҳәеит ашәҟәы аӡыргара зхы алазырхәыз зегьы. Абри даналга асҟан Борис, Таха бзиахааит, рыцҳашьа иҳаб, диманы Львов дцеит, медицинский институт дҭаиҵарц. Днышьны дааит, ари аекзаменқәа иҭиаанӡа уа дыҟазма, значит, дааит, аҩны дахьааиз, ҳан диазҵаауеит: нан, сыҷкәын аиҵбы дабоугеи, уара уааит, избоит аха ҳәа ус лҳәо. Иабазгоз, Львов дган дынсыжьит, убра медицинатә университет дҭаларц игәы иҭоуп, егьи ҳәа. Уи хароума, лҳәан. Ишԥахарам, 4000 километр бжьоуп, лҳәеит. Аҵәуара далагеит, лылаӷырӡ ҟааит. Нан, ари дзысааӡоз уара дурӡырц сзыҳәаноуп ҳәа. Ну, абас, институт далгеит. Ус иуан, зегь раԥхьаӡа иргылан иахьа аџьабаа ҳадызбалаз ҳауаажәлар, иҭабуп ҳәа шәасҳәап, ишәыхәҭоу аадыраа. Иахьа Даур илшаз ахәыҷы абас иӡырган, ирыԥшӡан, зегьы ираҳартә еиԥш, ҳауаажәлар ираҳартә еиԥш иахьыҟашәҵаз. Иӡыргаз ашәҟәы цхыраагӡахоит амедицина иадҳәалоу, еиҳараӡак аҳақьымцәа ҿарацәа рзын. Иара убасгьы абызшәа абеиара ашьаҭа арӷәӷәара, амедицинатә термин ҳбызшәала арцәажәаразын. Хыҵхырҭас иоуз абри ажәар. Аибашьра ашьҭахь агәабзиарахьчара аминистрс саныҟаз ауп, ҳҿар лимитла иҳашьҭуан Урыстәыла аҵараиурҭа дуқәа рахь. Уфа сцеит ҽнак. Аректори сареи аицәажәара ҳаман. Нас уигьы акы инарҳәазар акәхап, уара шәара, иҳәеит, ауниверситет шәымами, иҳәан, иҳамоуп сҳәан. Амедицинатә факультет шәымаӡами, иҳәан, мамоу сҳәан. Аагьы, иҳәеит. Но иаашәыртырц шәҭаххозар, ацхыраара шәҭаххозар, акадрқәа рыла ацхыраара шәаҳҭоит, сҳәеит. Амедицинатә жәар Аполлон Гәыргәлиа 15 шықәса аиқәыршәара даҿын, иара ҩ-томкны иҭыжьуп. Дамеи Акшба, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны имҩаԥысит Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист, аоператә шәаҳәаҩы Алиса Гыцԥҳа аԥшьбатәи лмузыкатә еицлабра «Лабораториа» алауреатцәа злахәыз аконцерт. Уи иаҭааит аҟазара ахкы абзиабаҩцәа. Акультуратә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара аҭакԥхықәра ҳаракуп апроект аԥҵаҩы Аԥсны жәлар рартист Алиса Гыцԥҳа лцәырҵра иазыԥшын зегьы. Акымкәа ҩаӡара ҳаракыла иналыгӡаз ашәақәа илыхәаԥшуаз, илзыӡырҩуаз хнамхыр залшомызт. Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵоу Алиса Гыцԥҳа лыԥсадгьыл аҟны имҩаԥылго аконцертқәа акырӡа аҵанакуеит акультура аҟазара ашьҭыхраз. Решили в июне месяце провести такую серию концертов, потому что мы закрываем наш конкурс «Лабораторию». Начинался он в Абхазии и заканчивается, что логично, тоже в Абхазии. Поэтому проводим серию концертов. Вот сегодняшний концерт уже состоялся, и был он посвящён 85-летию нашей филармонии. Иҳәатәуп амузыкатә еицлабра «Лабораториа» хыԥхьаӡара рацәала ақәгыларақәа шымҩаԥнагахьоу Урыстәыла ақалақьқәа рҟны. Асценаҟны аоператә ашәақәа нарыгӡон Алиса Гыцба аԥшьбатәи жәларбжьаратәи лмузыкатә еицлабра «Лабораториа» алауреатцәа. Концертный дебют, да. Мы же приезжали первый раз сюда в октябре, когда соревновались. Это совсем другая атмосфера. Все в жюри сидят, все накалены, все выступают, стараются. А сейчас уже, когда лето, июнь, уже дружеская атмосфера. Все друг друга прекрасно знают, репетировали, и зал, всё, одно удовольствие. Амузыкатә еицлабра лабораториаҟны иалкаахаз иранашьан апремиақәа аҳамҭақәа, анаҩс Аԥсны еиҿкаахаз ахыркәшаратә концертқәа руак ахь иааԥхьан иалкаахаз. Я, конечно, хочу поблагодарить и правительство Абхазии, и Министерство культуры Абхазии, и Президентский фонд культурных инициатив, и фонд Экзекова за поддержку, которую они оказали в течение этого года. У нас был непростой год. Аҟазара злоу, уи аус иазааигәоу, акультура амаҵ азызуа ари азал аҟны итәаз ахәаԥшцәа ирҳәоит агәахәара ду шырнаҭаз ақәгылара. Иазгәарҭоит аԥхьаҟагьы ишазыԥшу атәы. Абас еиԥш лассы-лассы еиҿкаазҭгьы ибзиаӡан даараӡа. Акыс ари еиҿызкааз Алиса Кызбашалуа иԥҳа, ҳәара аҭахума, даараӡа лара лҟазараҟны, лус аҟны, есымша лтәылаҟны, лыԥсадгьыл аҟны имҩаԥысырц лҭахуп абас еиԥш иҟоу аконцертқәа. Ақәҿиара дуӡӡақәа лзеиӷьасшьоит ԥхьаҟа, даараӡа иҵегьгьы лгәы ҭакқәа дырхигӡааит ҳазшаз, маншәалара лыцзааит. Хымԥада, ари аҩыза аконцерт дуӡӡа даараӡа угәы иахәоит, ари Алиса Гыцба еиҿылкааз актәи, аҩбатәи, аԥшьбатәи иахьа аконцерт ауп. Даараӡа угәы иахәоит, алауреатцәа рызегь шьахәуп, аиҿкаарагьы даараӡа ибзиоуп. Абас еиԥш ирацәаны аконцертқәа рацәахар, аҟазара азыҳәан даара ибзиахоит, ахәаԥшцәагьы даараӡа ргәы иахәаша акоуп, аԥхьаҟа ақәҿиара дуӡӡақәа рзеиӷьасшьоит. Даара сгәы иахәеит ухатәи ахәылԥаз иаҳбаз, иҳаҳаз. Аҩыза алабораториа исҭахуп есышықәса абра иааларц, аконкурс Алиса лтома, Хьыбла лтома, абас еиҳа ирацәахар сҭахуп. Ҳҿаргьы хәыҷык имаҷуп, ауада абрахь иҟаз ҳҿар маҷын, аха иҵегь аҿар аднагало, ираҳауа абри аҩыза аклассика раҳауа еилыркаауа Анцәа иҟаиҵаат. Алиса Гыцба лҟазара хәыҷы-хәыҷла иазҳауа, иазҳауа убранӡа днеит, Аԥсны жәлар рартистка дҟалеит, Урыстәыла иаԥсаз артистка ҳәа убыс. Уи зегьы-зегь џьабаауп, аџьабаа умбар, уаанӡагьы узнеиӡом. Ииуа аус бзиа ианубалак, зегь маншәалахоит. Алиса Гыцԥҳа аԥшьбатәи жәларбжьаратәи лмузыкатә еицлабра лабораториа алауреатцәа Аԥсны имҩаԥырго х-концертк рыла ихыркәшахоит. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зхала анхара иацәымшәаз Абзахаа рҭаацәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Дара ԥшьышықәса раԥхьа Иорданиантәи Аԥсныҟа нхара ҳәа иааит. Нхарҭа ҭыԥсгьы ирзалхын Очамчыра араион Лашькьындар ақыҭа. Араҟа аԥсадгьыл ахь ахынҳәраз аҳәынҭқарратә еилакы Иорданиантәи зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз аҭаацәарақәа рзы аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс аӡәгьы дахьнымхоз дҩааны аҳабла рзалырхит. Макьаназы ари аҭыԥ аҿы инхо Аҳмаҭ Абзах иҭаацәа заҵәык роуп. Дара ирааӡоит хҩык ахшара. Анхамҩа рнапы алакуп, аԥхьаҟагьы ахныҟәгаразы акәтааӡара феида аланы ирбоит. Аԥсабара иагәҭылаку Лашькьындар ақыҭа дәҩан аҳабла ҳаныҩхала, ана-ара аҩнқәа рыргылара ишаҿу ҳбеит, аха урҭ рахьтә акы рылукаауан нхарала, нҵырала. Хышықәса раԥхьа араҟа анхара иалагеит Абзахаа рҭаацәара. Лашькьындар ақыҭа дәҩан аҳаблаҿы аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рышьҭахь аӡәгьы дынхомызт. Абзахаа рҭаацәара раԥхьатәиуп, иҳәатәуп, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара, ақыҭа ахада Иури Ҵәыџьба иреилиркааит рқыҭа зыԥсадгьыл ахь нхара ихынҳәуа ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа анхаразы адгьылқәа рыҭара ишазыхиоу. Убри ашьҭахь иазыӡбан дәҩана аҳаблаҿы Иорданиантәи иааз 60 ҭаацәара инареиҳаны ари аҭыԥ аҿы рнырхара. Ус егьыҟаҵан. Маҷ-маҷ араҟа аҩнқәа рыргылара иаҿуп, аха макьана инхо ҭаацәарак роуп. Аҳмаҭ Абзах Аԥсны аӡбахә иаҳаит иҭаацәа рҟынтә, иаби иабдуи изеиҭарҳәон аԥсуа ркультура, рқьабз атәы. Ирҭахын Аԥсныҟа иаарц, аха рыгәҭакгьы рзынамыгӡеит. Сара иахьа исылшеит урҭ зызгәышьуаз анагӡара, сдацқәа Аԥсны исышьҭит, егьа иуадаҩзаргьы, иахьа сынхоит ақыҭаҿы, снапала исыргылаз аҩнаҿы, иҳәоит Аҳмаҭ. Раԥхьа сҭаацәа сыман санааи аамҭазы ҳанхон қьырала ауада амхны, иаҳцәыуадаҩын, зны-зынла ауада ҳдәылҵыр акәхон. Уи азы иҳаӡбеит аамҭала сҭаацәа ашьҭахьҟа ихынҳәырц. Сара ара саанхеит. Иҳаман еиуеиԥшымыз авариантқәа анхарҭа ҭыԥ азы. Аха Иорданиантәи иааз ҳџьынџьуаа рзы Очамчыра араион Лашькьындар ақыҭаҿы адгьыл рзалхуп ҳәа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ианҳарҳәа, иаразнак уи ҳақәшаҳаҭхеит. Аҩнгьы схала аргылара салагеит. Раԥхьа аргыларатә маҭәахәқәа схала иаасхәон, аха сымч ақәымхеит. Анаҩс арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ацхыраара сырҭеит. Аҩнаԥшәма ԥҳәыс Фараҳ Ҳаруда илҳәоит лымш шалаго ашьыжь ахәыҷқәа ашкол ахь реиқәыршәарала. Лара раԥхьа абызшәа ԥынгылас илыман, аха онлайн акурсқәа рхархәарала аурыс бызшәа лҵеит, ҩышықәса ирылагӡаны аҩызцәа лырҳаит, иахьа дахьындәылҵуа лҿахәы лҳәартә дыҟоуп. Сара сзы иуадаҩын Иорданиа ааныжьны арахь аара. Еиҳарак сара сзы иуадаҩыз аԥсуаа ркультура, рбызшәа, рқьабз инагӡаны исзеилкаауамызт. Аха ара ҳанааи, маҷ-маҷ иҳалацәо иалагеит. Иахьа ҳхәыҷқәа араҟа ашкол иҭоуп. Иахьынӡаалшо араҟа ҳшьапы ҳкит. Ҳааигәа-сигәа иҟоу ауаа ракәзар, анхараҿы иҳацхраауеит. Ахәыҷқәа ракәзар, раԥхьа абызшәа азымдырра анырра рнаҭеит, ирцәыуадаҩын, аха ахәыҷбаҳчеи ашколи рҿы ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи ацхыраара рырҭеит. Иахьа аԥсшәеи аурысшәеи раҳауеит, аԥхьаҟа аԥсшәа нагӡаны аҵара хықәкы хаданы иҳамоуп. Аҳмаҭ иаҳирбеит акәытқәа ахьиааӡоу аҭыԥ, иара далагеит быжь-кәтык рыла, иахьазы 100 иреиҳауп, гәҭакыс имоуп ацҵара. Иҵо акәытқәа рымацара рынҵара, анаҩс адәқьанқәа рахь рнагара, уи ала хныҟәгара. Аԥхьаҟа сара исҭахуп акәты ааӡарҭа ду аргылара, аҵарҭеи ахтәаларҭеи хаз-хазы иаҭаны. Избанзар, иахьа дара ахьыҩнаку аҭыԥ рыцәмаҷуп, урҭ рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Аргыларатә усқәа рҿы уажәшьҭа аус суӡом. Исҭахуп акәты ааӡара аус сҭаацәа ныҟәнаго иҟаларц. Уи аус азнеира ҳаҿуп. Ари аҭыԥ аҿы даара иҭынчроуп, адгьыл аус адызулоит, сантәоу аамҭа ыҟам. Аҩны иагқәоу рацәоуп, аанда ҟаҵатәуп, ҳамч ахьынӡақәхо зегь маҷ-маҷ ҳаҿуп. Ақыҭа еиӷьу анхара ыҟам, иҳәоит Аҳмаҭ. Иара иаҳирбеит ибаҳча, иҳәеит ашәырқәа шизеиҭаҳау. Аҳмаҭ агәыӷра ааирԥшит, Лашькьындар ақыҭа Бҩана аҳабла иаарласны аџьџьаҳәа анхацәа рыбжьы ықәыҩуа иҟалап ҳәа. Аҩнаргылара уадаҩзаргьы, анхара уадаҩӡам. Араҟа зегь агьама рымоуп. Сгәыӷуеит иаарласны аҩнқәа рыргылара иалагаз сгәылацәа анхара иаап ҳәа. Аԥсны бзиа избо арахь уаа ҳәа иаҳәара аҭахӡам. Иара игәы даанагоит. Сара бзиа избоит Аԥсны. Сқыҭа акәзар, зегьы иреиӷьуп. Араҟа инхо ақыҭауааи ҳареи ҳаимадоуп. Ақыҭа ахада иакәзар, ацхыраара ҳаиҭоит. Иҟоуп аҭыԥантәи сҩызцәа еснагь сааигәа иҟоу. Фараҳ илҳәоит ацхыраара шрымоу. Ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбараҿы иҳавагылоуп, акызаҵәык иуадаҩу ҳхала араҟа аанхара, аха зегь ҳалшеит, лҳәоит Фараҳ. Ҳәарада, ақалақьи ақыҭеи узеидкылом. Ара аҳауа зҩыдоуп, унапала иааурыхуа аҩныҟа иааугоит. Акызаҵәык макьана араҟа ҳхала ҳауп инхо. Раԥхьа игәаӷьуацәан, аха ҳашьцылеит. Сгәы иаанагоит, иаарласны араҟа егьырҭ аҭаацәарақәагьы нхара иаап ҳәа, раԥхьатәи ҳгәыла дҟалап ҳәа. Ииашоуп, иҟан имаҷымкәа ауадаҩрақәа, аха урҭ риааира ҳалшеит. Иахьа насыԥ змоу уааны ҳхы ҳаԥхьаӡоит, абас еиԥш иҟоу аҭыԥ аҿы ҳахьынхо, рҳәоит Абзахаа рҭаацәара. Ақыҭа ари аҭынч ԥсҭазаара, аԥсабара азааигәахара, иааурыхуа аалыҵ цқьа ауп, ҳхәыҷқәа ирызҳауеит аҳауа зҩыдаҿы. Иахьа ирҿаҳҵо шыцқьоу ҳдыруеит, уи еиҳау ыҟам. Иара убасгьы ари аҩны ҳара иаҳтәуп, уи ҳхала иҳаргылеит, аԥара хаҳшәаауам, иҳарҳауа иара иадаҳҵоит, ари аҩыза алшара ахьҳауз ҳара ҳзы гәахәароуп. والغابات، وهذا كله إشي نظيف. Аиашазы, иааубаратәы иҟоуп аҭаацәараҿы иҟоу аҳәоуеиқәшәара. Ахәыҷқәа ракәзар, ихәмаруа амӡырха иқәуп араҟа иаарыкәыршаны, агәыла дрымамзаргьы ргәы карыжьуам, есыҽны рынхара иацырҵоит, аԥсҭазааразы иаҭаху зегь ҳамоуп. Агәарабжьара лашарала еиқәыршәоуп, иқәыргылоуп акамерақәа. Насыԥла анхараз иаҭаху ыҟоуп. Ухы уамеигӡакәа, угәы камыжькәа, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш азнеира, уааԥсара алыҵшәа анубо еиҳау ыҟаӡам. Иахьа иҳамоу пату ақәҵаны, уаҵәтәи амш иаҳзаанаго ҭабуп ахаҳҳәаауеит, рҳәон Абзахаа рҭаацәара. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылауаа рхы аладырхәырц рылшоит Жәларбжьаратәи апремиа Евразиа 2026. Абри аҩыза аҳәамҭа ҟаиҵеит акинематографиазы Аԥсны акультура аминистрра аҟәша аиҳабы Ҭемыр Ҭаниа. Жәларбжьаратәи апремиа аҽалархәразы уажәнатә арзаҳалқәа рыдкылара иалагахьеит. Ҿҳәарас иамоуп нанҳәамза 30. Уи рхы аладырхәыр ҟалоит хазы игоу авторцәа реиԥш аиҿкаарақәагьы. Апроектқәа здырхиарц рылшоит акультура, аҵарадырра, ауаажәларратә дипломатиа, аҭоурыхтә гәаларшәара аиқәырхара, аволонтиорра, иара убас агәыҳалалратә усеицура ахырхарҭақәа рыла. Аԥсны акоманда имҩаԥнагаз аконкурс аҿы аиааира згаз апроект аӡыргара мҩаԥысит. Апроект иабзоураны Аҟәа ақалақь Џьанашьиа имҩаҿы апатырқал ҵлақәа еиҭаҳахоит. Иара убасгьы амардуанқәа рҿыцхоит, алашарбагақәа шьақәыргылахоит. Ари аԥшьгамҭа анагӡаразы ақалақь ахадара ацхыраара ҟанаҵоит. Апроект напхгара алҭоит Серафима Хилаӡе, аконцепциақәеи адизаини еиқәдыршәеит Олег Ҷедиеи Наала Ломиеи. Анаҩстәи аетап аусуратә документациа ахарџьынҵақәеи реиқәыршәара акәхоит. Аусурақәа хацыркхоит ашықәс аҩбатәи азбжаз. Аҵлақәа реиҭаҳара мацара акәӡам, амҩа аиҭашьақәыргылара иазкуп, ишынеибаку, амҩа иадҳәало акоммуникациақәа, аинженертә зҵаарақәа зегьы-зегьы ҿыц рырҿиара, реиҭашьақәыргылара иазкуп. Иахьа ҳара ҳауаажәлар ирылаҳҳәарц ҳҭахуп апроект шыхиоу, анаҩсан аԥсҭазаара аларҵәара азын зегьы ҳшазыҟаҵо. Убри ауп ҳаиқәшәара зызку. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахашара шәарамза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ҽынла 23-28, уахынла 14-19 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.